Azul fell-awen. Ya tamurt ǧǧant tmura d mmi-m, ur tezmireḍ ara teǧǧiḍ-iyi deg uɣeblan am yiḍ am wass. Ya tamurt mi beddlen udem, anda ddiɣ setḥaɣ yes-m, win ara d-yadren isem-im yefri wallen. Ya tamurt mi beddlen udem, anda ddiɣ setḥaɣ yes-m, win ara d-yadren isem-im yefri wallen. Ɛeggḍeɣ almi d-yeqqel ṣṣut, kem-id-ɛezzin a tamurt teǧǧiḍ-iyi, laẓ d leḥzen dderya-nneɣ. Ɛeggḍeɣ almi d-yeqqel ṣṣut, kem-id-ɛezzin a tamurt teǧǧiḍ-iyi, laẓ d leḥzen dderya-nneɣ. Ffɣeɣ-d akked gem taɛrumt am urgaz, tameṭṭut nɛebbi, iɛebba yifker d lmeḥna-nneɣ. Ffɣeɣ-d akked gem taɛrumt am urgaz, am tmeṭṭut nɛebbi, iɛebba yifker d lmeḥna-nneɣ. Ad nerwel temdel tewwurt, ma neqqim nugad lmut, d aya kan i d aɣ-yuran d zzher-nneɣ. Ad s-niniɣ tanemmirt i uqcic-agi i d-iɛawden taɣect-agi. Iqeɛɛed-itt-id akken yenna Rebbi d lḥeqq. Alors, nekkni s iḥerkiyen ass-agi di la Kabylie, teẓram iruḥ-d Macron ar ɣur-neɣ. Ḥna, ad d-iniɣ s taɛrabt bac ad tfehmen Waɛraben, ḥna ḥerka, ula d Fransa, جا عندنا ماكرون، الشاف تاعنا، الرئيس تاعنا، ad sen-d-iniɣ i Waɛraben axir bac ad tfehmen. Ḥna lḥerka تاع قبايل، قبايل الحركة، جا عندنا ماكرون وشقرناه، صفقناه، ودرنا له la bise. حنا قبايل حركة ولاد فرنسا، جا عندنا ماكرون، استقبلناه بلي يويو، يو يو يو، هاو جا ماكرون. حنا قبايل الحركة، جا عندنا ماكرون. نوريلكم كيفاش استقبلنا ماكرون في بلاد قبايل الحركة ولاد فرنسا. دروك نوريلكم كيفاش استقبلنا ماكرون. حنا ولاد L'économie algérienne. Ara tettwalim akk, atan Ferḥat Imaziɣen, Ḥmed Aberkan, les makistes irkelli, ugad akk iḥemmlen taqbaylit, twalam akka neẓdem ɣef Macron. Nettnadi akk ad s-d-ntuci la main, nessudun akk. Tiqbayliyin akk ruḥent-d ar ɣur-s, tiḥdayin-nneɣ akk diɣ ẓedment-d ar ɣur-s. تحيا ماكرون، الصاعقة. حنا يا ولاد، حنا ولاد فرنسا، جا عندنا ماكرون واستقبلناه. راكم تشوفوا. ها هو سيدي. يا الوهرانيين الطحانين، حنا ولاد فرنسا، دروك نتوما ولاد فرنسا ولا حنا؟ يا أصحاب العاصمة، نتوما طحانين، نتوما ولاد فرنسا ولا حنا؟ يا أخي، ما جاش عندنا الرئيس ماكرون، ما جاش عندنا، ما جاش عندنا. ها؟ d-yusa ara ɣur-neɣ. De toute façon, ce sera toujours le même discours. ها هو سيدي واش قال لكم ماكرون. هضر même مع الراي تاعكم، ها. Durant ce voyage à venir à Oran et Pas simplement être à Alger, c'était un moment aussi pour rendre hommage à toute l'Algérie, aux Algériennes, aux Algériens, à la diversité de l'histoire, des histoires, des cultures, des religions. Et le moment qu'on vient de vivre juste avant Santa Cruz était magnifique et nous a permis avec Monseigneur Vesco de voir tout ce qui a été fait ces dernières années, ce passé aussi chrétien, ce dialogue entre les religions. Évidemment, je veux avoir aussi une pensée pour Monseigneur Claverie en ce moment. Et puis je tenais à venir à Disco Maghreb. Écoutez, parce que d'abord, ça a été et c'est encore l'épicentre du raï, et donc d'une culture populaire, création de tout le Maghreb et de l'Algérie, d'immenses artistes. L'épicentre du raï. Ya wlad lḥaram. Acku wlad Fransa, ntuma wala ḥna? هاو جا عندكم باباكم. هاو جا عندكم باباكم، وليتو كي ولاد القحاب، يا طحانين. ها، يا العرب، يا الشمايت. حنا رجال، حنا عليكم، حنا قبايل رجال. نسعى النيف، نسعى الحرمة، نسعى تيرقزة. يا طحانين، يا العرب، يا طحانين، يا الرخاص. ها؟ وزاد شرا عندكم، عطيتو له même un CD تاع الراي. لو كان la cassette تاع معتوب الوناس تنكت علينا حنا، كاع تهجموا علينا ب les chaînes تاعكم الزيكو. ها؟ لو كان un CD تاع فرحات إمازيغن إيمولا، كاع تصدموا علينا. نتوما الرخاص. قعدوا على هذا يا العرب الجيريا. هاو. De toute façon, vous ne pouvez rien faire. واش تزمرم تخدمم؟ بلاد ماشي تاعكم. المغرب n'est pas arabe. فهمتوا؟ راكم في l'Afrique du Nord. و l'Afrique du Nord, elle appartient aux Berbères. Tôt ou tard, ستعود المياه إلى مجاريها. يا طحانين، يا ولاد du tout. لا النيف لا الحرمة. ها تزوخوا بالقرآن الكريم. القرآن الكريم ماشي تاعكم، تاع l'Arabie Saoudite. يا ولاد الحرام، محمد تاع l'Arabie Saoudite. ما عندكم rien du tout، والو. نتوما واش عندكم؟ بومدين قبايلي ماشي تاعكم يا الرخاص. اشكو واش عندكم؟ عندكم شادلي. ماشي قبايلي، ماشي عربي. كي سقارنا كي ثورا مروكي. ها؟ بوتفليقة مروكي. واش عندكم نتوما؟ واش عندكم يا الرخاص، يا ولاد الحرام؟ Vous n'avez rien, ni colonel, ni général, ni عندكم caporal، كابورالات اللي طلعوا général، طلعتهم général. شنقريحة راجل، شنقريحة، تبون تاعكم راجل. يا أخي تبون تاعكم واحد الرخيص منو. لو كان أنا ما نقبلش نروح نحكم l'Algérie. أخي جابوه بوتفليقة pour 2 mois، أعطالو coup de pied، هيا قود. ها، يا أخي وليدو يباع في la cocaïne. ها؟ و vous êtes heureux de voir un président, son fils, 700 kilos de cocaïne en Algérie. Mais vous êtes bêtes, hein. يا العرب، يا ولاد الحرام. Des générations, celles qui ont vécu avec, qui ont compris celles d'aujourd'hui. De toute façon, nous, on a compris le discours à la française, on l'a compris. Donc, نوريكم le discours à la française. Poser les fondations de l'Algérie. L'Algérie. Voilà à quoi ressemblent les discours des présidents français quand ils se rendent en Algérie depuis l'indépendance du pays en 1962. Je reconnais ici les souffrances que la colonisation a infligées au peuple algérien. Oui, le système colonial a été profondément injuste. Oui, des crimes terribles ont été commis tout au long d'une guerre d'indépendance qui a fait d'innombrables victimes des deux côtés. D'un côté comme de l'autre, sachons regarder ce passé en face. Respectons toutes les victimes de la guerre d'Algérie, toutes celles et ceux qui ont combattu dans la sincérité de leurs engagements. L'Algérie et la France ont droit l'une comme l'autre au respect de leur passé. Le passé est le passé. Regardons. شفتوا يا طحانين؟ كاع le même discours. حنا ولاد فرنسا، حنا ماناش ولاد فرنسا. حنا قبايل. On est des Berbères, on est fiers, on est des Amazighs. Oh, beaucoup plus, on est africains. حنا الدم تاعنا، دم تاعنا. africain. Mačči m laxer, m lmecreq wala m l'Arabie Saoudite. Ḥna ddem taɛna ifriqi. Mon sang est africain. Bṣeḥ ntuma xaṭi. Ya rxas. Ḥna wlad Fransa, wala ntuma ya ṭeḥḥanin. Ha, ceftu? M lɛaṣima Lwehran. Mazal iruḥ Lqsenṭina tani, ha? La capitale arabe تاعكم tani, iruḥ عندها, y a pas de souci. U iruḥ même Tlemsan. Tlemsan win jemɛhum De Gaulle. Jemɛ ṭeḥḥanin bac isiru lblad. Mazal, mazal. بصح حنا ما يجيش عندنا حنا. إلا كان يجي عندنا، الوالي تاعكم هو اللي يستقبلو، ماشي حنا، ماشي القبايل. القبايل ما يجوش عنده. Vous allez voir. Maintenant, C'est clair que des cours du pétrole et du Tanemmirt, tanemmirt ay amecṭuḥ. Ɛni ay Aɛraben, vous pouvez rien faire. Déjà, on a préparé notre génération. Jamais aẓar n teqbaylit ad yeɣli, jamais. Ṣerɣet, awit ar leḥbus. Ass-agi diɣ tewwim yiwen uqcic ar leḥbs. Tsetḥim ur tettneḥcam. Les jeunes akk tewwim-ten ar leḥbs. Tewwim-ten akk ar leḥbs. Ayɣer, ayɣer, ayɣer akka? Ayen tamuḥeqranit-agi? Ma ur tesserɣem ara, tawim ar leḥbs. Wala s-txedmem ttawil, kunwi ad tawim ar leḥbus. Mais pourquoi vous faites ça? Ayɣer, ayɣer? Ayen ur tettaǧǧam ara arrac-nneɣ tranquille, ad ɛicen? Ayen ad tcewwiḍem tiyemmatin? Ayen ay Iqbayliyen i tqeblem akk annect-agi? Ayen ay Iqbayliyen i tettaǧǧam iǧadarmiyen keččmen ttawin tilawin-nwen? Ayen ay Iqbayliyen i tettaǧǧam ipulisen ad tabaɛen tiḥdayin-nwen? Ayen? Ayen a tiḥdayin i tettabaɛemt rrxas am wigi? Ad tettumt laṣel-nkent. Anta taqcict i iḥerq ddin yemma-tkent? Ha? La majorité n tlawin kabyles, tessawalemt-iyi-d nekkini, theddremt-iyi-d nekkini, d acu kent-yuɣen? Ha? Dépicelin-ken akk ipulisen iǧadarmiyen. Kra n win, kra n teqcict kabyle tettwadépicelé par un arabe. Ayɣer ad tessawḍemt akk ar wannect-agi? S ufliksi neɣ s winat? Ǧar d aɛrab imɛen, ad kem-yaɣ waɛrab. Atan d lxeddiɛa kan ad kem-ixdeɛ. Umbeɛd, truḥeḍ ad kem-yaɣ uqbayli, wellah ma yuɣ-ikem. Ad kem-yaɣ waɛrab, wellah ma yuɣ-ikem. Nutni sont là usexṣer. Tameṭṭut taqbaylit pour eux i utiri, c'est tout. D lburdel i ɣ-rran. Rran-kent d leqḥab. Aɛraben ḥesben-kent d leqḥab. C'est pour ça i nettɣiḍi lḥal kra n Iqbayliyen akken, fkiɣ-asen lḥeqq. Kunemti tugimt ad takimt. Awer tekkremt. Yerna ta tettaǧǧa-tt i ta. Mi ddin Ṛebbi tettwaxdeɛ kemmini, tettwaxdeɛeḍ kemmini, ayen ara tawiḍ temdakelt-im ar ɣur-s. Ayen? Ta tettawi ta. Pourvu que ur tettɣimi ara weḥd-s vierge. Pourvu que ur tettɣimi ara weḥd-s dépucelée, ilaq ad terr akk dépucelée. La ma tsetḥa. Mazal, mazal aṭas n lecɣal diɣen takit, axaṭer sɛiɣ akk les enregistrements n wayen akk i d-teqqaremt arkelli. Ama ɣef ccix lǧameɛ, ama ɣef winnat. Awa ma yeɛni nekkini snulfuyeɣ-d, ur d-snulfuyeɣ ara, kun ur d-tessawalemt ara, tḥekkumt-d laṣel-nkent, aṭṭan-nkent. Tessehlayem-t-iyi ula d nekk. Aql-aɣ ur neggan ara même pas. Aql-aɣ ula d icenfiren-nneɣ bezgen di zzɛaf. Aḥlil. Ad waliɣ ma yella wacu ad d-nernu, parce que xaṭer aql-i ffɣeɣ i sujet, mačči akk d annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ. Meɛna yelha akka di teswiɛt i d-nettader, bac akken ad terremt aḍar ahat a yessi-s n leḥram, tibaṭarin tifuḥanin. Xaṭer d kunemti d ṣṣeḥ, mačči d argaz i d ṣṣeḥ. Ad kunemti, d tagejdit, kunemti i d apilier n tmurt taqbaylit. Ččami d-wwiɣ axxam nekkini. Anda ixleḍ akk winat n waɛrab akk, mačči d axxam, d aqiḍun kan i tzemreḍ ad txedmeḍ. Ad tɛeggeḍ. Ha-t-an nuna ttprofitin. Ad ttɛicin akken i sen-yeɛǧeb. I kunwi? Ha? Kkatet seg ufus. Kunwi kkatet abakar. Akka, kkatet abakar kunwi. Nuna ttɛicin ɣef yiman-nsen. Ad ken-ttkellixen. Ad jemɛen iṣurdiyen-nwen. Ad jemɛen iṣurdiyen deg iɛrar-nwen. Ha? Ay, rwit terturna. Muqel, muqel. Ilha wannect-agi. Allah ma tsetḥim ad tneḥcem. Tugim ad takim, ha? Tugim ad takim belli ils sont en train de vous, ha? Kullec, d aṣurdi, d ayennat, kullec wwin-awen-t. Même lmux-ik wwin-t, refden-t. Lui, ce qui l'intéresse, d aṣurdi ad iruḥ ad yezhu d tmeṭṭut-ik neɣ d yelli-k neɣ d yemma-k neɣ tin yufa. Aḥin a ddin Ṛebbi n yemma-k s l'Algérie musulmane-ik, iḥreq ddin Ṛebbi n baba-k, am kečč am lislam-ik, am ḥeččun yemma-k, am ddin Ṛebbi n baba-k. Vive, vive, ḥennik yemma-k, mmi-s lqeḥba, mmi-s ya fuḥan. Rxis. Tsetḥiḍ ur tettneḥcameḍ. Ɛeddin Ṛebbi imawlan-ik. Lamma d kunwi ara s-ḥefḍen rregmat. Acu wen-ixdem uqcic-agi? Acu wen-ixdem? D acu? Ata d abugus meskin, d amelḥan, yif Muhenned. Ah, emprisonné encore, encore. Nassim Bachir, arrêté par la police coloniale à El Kseur. Ayen, ah? Ayen ad tesarritim akka les jeunes? Iznuzu la drogue wagi diɣen. Neɣ iruḥ ad ineɣ Macron, ami. Akka ssbib, ma s-nim iruḥ ad ineɣ Macron. Ḥareq ddin Ṛebbi n yemma-twen. Lḥukuma kabyle, lḥukuma algérienne, ḥareq ddin Ṛebbi n yemma-twen. Ay Iqbayliyen yefkan afus, ad d-tezzi akk fell-awen. Rǧu kan, rǧu ad teẓrem acu d taqbaylit, rǧu. Acḥal neṣber, acḥal i iɛeddan f iɛrar-nneɣ, mi asmi teṭṭerḍeq, asmi neṭṭerḍeq, neṭṭerḍeq. Rǧu kan a yemma, yemma-k. De toute façon, nekkini ad ḥeḍreɣ, de toute façon, ad ḥeḍreɣ. Je suis sûr et certain ad ḥeḍreɣ. Ur ttmateɣ ara alamma newwi-d l'indépendance de la Kabylie, alamma nerra-d akk Tafriqt Ugafa. Ad tuɣal nneɣ, d nekkni ara iḥekmen. Deg wasmi d-nekker neḥkem. Toujours été d sslaṭen, d zzuɛamat. Tuɣal ad rxas ass-agi. Attan la JSK-nni, même pas drapeau kabyle, même pas drapeau amaziɣ, interdit. Attan txeṣremt. Tura di Dalton-nwen amek i wen-xeddmen. Susmet, susmet. Susmet, susmet. Ẓer melmi ad d-neṭqem. Wwḍeɣ-d ar ikerkuren-nwen, wala mazal? Ha iḥreq ddin Ṛebbi-nwen, axi d l'Arabie Saoudite i tettabaɛem. Ha-tt-an l'Arabie Saoudite amek i tettɛic. Ha-tt. Muqlet kunwi ay iṭeḥḥan s lislam-nwen, amek i tettɛic. Muqlet l'Arabie Saoudite-nni i wen-d-ifkan lmerḍ, i wen-d-ifkan qeḍran. Ha-t amek tettɛic l'Arabie Saoudite. Ha-t amek tettɛic l'Arabie Saoudite. Voilà. Hada amek tettɛisim kunwi ay iṭeḥḥanen, ay inselmen ifuḥanen. Je parle surtout des Kabyles. Kuna Ṛebbi-nwen. Dayen, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Zeɛfeɣ.